بسم الله الرحمن الرحيم. Еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, цунах хуьлуш болу мел дуккха а болуш долу хӀуманаш дуьйцуш дара вай. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезира аьлла: «من صام يوما في سبيل الله», АллахӀан некъахь волчо цхьана дийнахь марха кхаьбча, «بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», АллахӀа цуьнан юьхь гена йоккхур ю жоьжахатин цӀарна 70 шарна. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Делан некъахь волчо цхьана дийнахь марха кхабахь, АллахӀа цуьнан юьхь гена йоккхур ю жоьжахатин цӀарна 70 шарна. АллахӀан некъахь волчо бохург кхузахь лууш дерг, Ӏелимнаха цуьнан дуьххьал дӀа гуш долу маьӀна ду аьлла, иза гӀазотехь хилар бохург ду. ГӀазотехь волчу стага цхьана дийнахь марха кхаьбча, АллахӀа иза гена воккхур ву жоьжахатин цӀарна 70 шарна боху маьӀна ду цуьнан, оцу хьадисан иштта маьӀна дина цуьнан Ӏелимнаха. ХӀара хьадис имам Бухарис а, имам Муслима а дийцина ду. ХӀокху хьадисо гойтуш дерг и цхьана дийнахь марха кхаьбча, оццул гена воккхуш хилар ду. Жоьжахатин цӀарах ларвеш хилар боху маьӀна ду цуьнан, гена воккхуш хилар боху, жоьжахатин цӀарах ларвийр хилар, жоьжахатина гена воккхур хилар. Ткъа и кхобуш долу марха, иза и марха кхаьбча, цунах зен ца хуьлуш волчунна ду, гӀел ца луш волчунна ду, цунах новкъарло хуьлуш йоцучунна ду, аьлла имам Нававис оцу хьадисан шархь дечу хенахь. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.